itum election lenang pehai undi sita muni tum phana gyana bang picheglo hala so gyana bang ke jok taterik unedet po lagi apuar losi aning losi jok ta doet po lasi pini alama bang ke pini dak demonstration ke do iya bang ke ason ka prek kali la scheduled tribe certificate alama bang scheduled tribe certificate ilitum autonomous aprang ke chenghut United Mikir and North Kachar Hills autonomous district pusi amen ke do cheng la pen kape do cheng ta November ke thomarni 1951 November ke thom hala city a notification a tarik November ke thom hello do November ke thom hello itum district non modern hood itum a det ka chelong dun cheng non modern hood aprang penta itum a det do etlo aprang menta rechu tum dolo la pen hala ilitum a rechu tum ke do pen a joksi la pen hala ilitum nong jirong lekhe ta si aprandam lo Faro Krainer kebra plikebra throp aningkan nong jirong lekhe lake British officer pan pithi dun lot lo athema itum adet donangji pusi karbi adet donangji pusi alangli aprang ke pu la kandulia na tupenda thik athema amen ta ka cuma amen pinak nong jirong pu nong pu ke rong pu lo jirong ba kiding pu rong kiding pu rong kiding lekhe wa amen ba ke nong jirong nong jirong lekhe wa non ta nong jirong pu ha cuma dia tu rong du nong jirong alangli ti det kacerai apran ke damnang ke sita pu duar bagori na tu alangli duar bagori na tu ki do on hot alangli pan phasi pen api thige ha jor hat jail along la hello itum adet aprang ben ta do la porsi itum sik schedule long lo la pen sik schedule long pu schedule tribe atom pan palada paragraph 1 subparagraph 2 along schedule tribe pala alam thi adak do la matsi alama bangke la pulo non itum kachini na ya bangke jat le claim sita la autonomous district under 6 schedule along bangke schedule tribe certificate do vik nang po schedule tribe and schedule caste akaprek hetan kangjang dei lan ning donangji akaprek hetan kangjang schedule tribe and schedule caste ke schedule caste pulote lake caste lo la bangke munit akhe ave dei schedule caste pulotang te munit akhe ave la bangke konak pen lo make lake bhagavad gita chapter 4 slok 13 benci la schedule caste po bangke ke en caste bulage caste bane sreni a class po phat lake Sri Krishna singaningje Arjun phan ke than ye pirthi ke munit angbong asreni si do chot la pen asreni ta plivet pu setala ta matha tumimi Sreni pulo ki pudama bangke seta dar chatur varna pusi pude chatur varna pusi pu chatur pli pulo varna pu ke lage color aki lok aki er po phan color pu
color pli do puyo ke pudam color pli an ke color pli pulo te ko pia phansi color pli pulo muni ta khai puge ingdeng pli do color puthak langsi munit class kapinchong athe monge mathada mimi lo la color puke arring laki arring color skin color la bangke skin color salor wrong manuhor salor wrong dei skin color itum arring ke lok nei la puyo lam bange arring ke lok nei la pen yersu lok li muchot la pen ako lok li tu muchot la pen aki ik puyo lam bange la si aki ik ato mange shudra pula la si non piti hek pen pudam lote itum schedule tribe certificate si nangji itum arring akelok aki ik le li ka selam dam na ke lang dam nang ik ali akelok aki ik le lang dam ro pulete itum karbiang bong da akelok aki ik do tribe atong bong ta isiwet at tribe long ta akelok aki ik do tulang la paran ke la pulote itum a class kaprek po itum unity do tekteluan ke unity do tekteluan pon ke non itum schedule kas atum dei unity ave pick dei la tum he dei unity a sabta ve la schedule custom ke itum arjulong le de schedule custom amethanga date ka chiri puta velo amethanga lam ka chiri puta velo amethang ko pini ka chiri puta avelo Assam Schedule Caste Association do ke do hala tum chingwai le te ko pusan ma ke chulong nangji la so lam si jaseme chingwai titi ante itum aprang Adil Khan Deputy Commissioner ke do hot la pena binong la aprang ka nitum dak disia phan lo pilo nitum aphan caste certificate nang ke pi po bangge chokche nitum phan tribe a certificate sinang pinangji pula la sihala certificate along a subject ke tok tribe certificate pusinang pinangji pusin nitum ipu la si Adil Khan bang chini det lo alangli men chini det amat Adil Khan bang nang chikroi dun det lo alangli muslim apot nang chikroi dun det amat pulo ahok lo nang tum tribe certificate nang ipomat certificate a form ta lar phak lo athak tribe certificate pusidolo la nitum tribe certificate nangji puke hangdam hot inut edisia bang do edisia bang ke chia munit alang liga ning nang jang dun de pik la sorni ko pe polok kas puke chi pu pedet po wa ning nang ke chi du la sorni disia bang kroi kredet ala muslim ba ala muslim ka lia bang ke hala bangke aning ke chilo pe posin nang tum kas puji poing tum te det lo pujo dei hokalam lo dei lage nililong man lo ne do aning do yi ya te roton terang da do yo alam mangi apa cho bei gali la yo alam ne tum la an claim lab lo la pen tribe certificate pusinang pe dolo amad la Adil Khan dam thujui pen la ke chiam disia tum lo ako parlin thupak hala na ke issue ve ka bang hala bang Bengali amunit hala bang ta hala counter do matidi hala nitum caste tribe certificate nangji puge popot hala ta aning ke jang je nang che pe klang dun dei la bang sorni kalima lang di aning ke jang je nang che pe klang dun tetan la sopot caste pen tribe po lam hedi lam yong galila itum ban batai sini sakuri ke doon hot inoda minister bang pulo inoda minister sorma alangli nili tumhanang pulo nang tumta sidul ta wejat belu nang tumta pu ya dena pu amasi ni tumang chikroi dun de lo kali sar sidul tribe ke akaprek lagi pu totally different ni tum pudun